Di nyaaŋa binshɛɣu din kana ŋɔ maa, ka daa bɔri ni n yihi la nuu. Ɛɛn, ka lala din daa niŋdi maa. Ka a kalima pahi o ba maa zuɣu. Ɛɛn, din daa niŋdi ka m be yili maa ni maa, din ka a daa lan niŋ. Tuma din ka niŋdi maa. Nyam, nyam yɛtɔɣa doli. Bɔ ka a niŋda? M bi niŋ bia ŋɔ puli ni zaŋ o bahi. M bi bɔri lala o feesa. N jɛmmina yɛtɔɣa o. N jɛmmina yɛtɔɣa. Nyini. N daa bala nyuna kana ti bɔra nyin di chaŋ eh ka a zaɣisi ka o kpɛna n-ti gbaagi a zabiri m-milisira bee o n-kpaɣi a zo yiŋa ʒiya. Man yɛra mi yɛtɔɣa ka a tibili ŋɔ maa ka di kpɛma. Ni ti yɛn ŋme a, ni ti yɛn ŋme a, a ni baŋ ni n ŋme a. Kpɛma, cham yi, cham yi. Wula? N yɛra mi o lan kana ti bɔra nyin mama yɛli ni n di kana ka a zaɣisi ka chana. N di yɛli ni n je a damba ka a ʒiya ŋ-ŋmeeri ŋ-ŋmee ŋ-ŋmee lala. Kuɣima yaa maa noli ka a nya ni yɛn niŋ a binshɛɣu zuɣu ŋɔ, man ma kana. Nyama Feza, alaasi m-bala yaa, alaasi m-bala, alaasi m-bala, di lan kana yili ŋɔ. Di fa a noli ka a nya ni yɛn bɔri shɛm, di fa a noli. A ba din tuui sheegi n-ta ka ti tabili o, ka a nya o ni lan kana nyin di chani nimaani ka a zaɣisi ka chani. Chɔ! A kuɣiri ʒini gba di bi nya ma zuŋɔ a ni ŋmaagi o. Ka m ba ku. Shee nyɛ ŋun ka bɛti. Bet. Samara, Zamara di chaŋ Zariwum ni gbabi ti gbiri paɣiŋgi voli o ba naani ka o m-bala. Muna daa niŋ free, fine. Nyin nyɛ daliri n daa ma ti niŋ ka di nyɛla jahannaba ni ka a daa ma niŋ maa ka Naawuni yihi ma di puuni. N jɛviri. M bi bɔri muna yɛtɔɣa, yihi ma a nuu ka chɛ n yɛtɔɣa. Ɛhɛn, yihi ma a nuu ka chɛ n yɛtɔɣa, n ni ku yɛla shɛm bala. Samara a ni yɛri yɛtɔɣa shɛli ŋɔ maa m na bi understand li. No di tu ni a understand a mi ni yɛri shɛm maa yaa di kpɛri n yɛtɔɣa ni hali a ni ti mi ka n gari kona shɛli nyin di gari ninvuɣu m bi lan bɔri m mina free. Ka m ba din ka n yɛri maa a yi niŋ a la binshɛɣu nyin A bi niŋ ma binshɛɣu m bɔri ni a kpɛri n case puuni. Ka a mi niriba tooi ku bɛri ka yi diri fiila ka lala niriba maa ti di ka a ti di yɛra zaa a di lan kpe n yɛla ni. Ɛɛ di lan kpe n yɛla ni. M mi la ni a ti ma yɛli shɛli n zaŋ ma ti lala a friend maa ka o naɣi naɣi ma ka n kana ti pa ʒini ka n ni yɛn maai maa ka a lan kana ni a ti ti ma problem n jɛviri case maa n case n nyɛli. Di niŋ wula di niŋ wula man bini shɛli maa ka di kpali yɛn kpa shɛli polo. Case n-nyɛli maa. Case maa yaa di zaa ha case n-nyɛli. Yi kuli ni kpɛri di puuni yaa ka a kpuɣi ma dibili Naawuni a kuli ni kpuɣi ma dibili maa. Domi ku tooi nya a din viɛla bee yɛlli ku tooi kana ni di ti paagi a n-yɛn di a ka di ʒiya lihiri a ka di di a. Ɛhɛ, a yɛlli maa daa pun diri ma maa, bɔ ka a daa niŋdi puni? N yɛli a yaa ti ma sa. Yɛlli maa ni daa diri ma maa, din ka a niŋ, ka din ka a niŋ. So a nyin ku ti a ni n ku ʒimi n ku gbihiri a. Din ka a niŋ, a gbihiri m binshɛɣu, ʒiri piɛm, ʒiri ka a ŋmara binshɛɣu. Samara di tam dahin shɛli bia maa daa yi shikuru kuna. A ni daa yoog o baaji, a daa bi nya liɣiri ka di be di ni? A daa bi nya liɣiri ka di be lala baaji maa ni? To man daa zaŋ lala liɣiri maa niŋ domin m mi ni a be miisim ni ka mi ni ni tooi sɔŋ a. Di zuɣu ka n niŋ lala binyahari maa. Amaa ti kana ti yɛli di ŋmanila kaman so n-yɛli kana ti yɛli a ni kaman n yɛlila a yɛtɔɣa biɛɣu bee binshɛɣu. Ɛhɛ, a bi yɛli yɛtɔɣa biɛɣu liɣiri maa ni man bi di li. Man bi di li, di nyɛ nyini, di pa nyini, Naawuni mi viigi a. Man daa pun zibisi ya nyini, man yɛra yaa di miriti bia maa. Di chani o shikuru nti kpuɣir o ka o ba n-nya a, ka mi like ka mi brother n-nya a, ka n ti zɔr o n-nya a. Di zuɣu n je vuri, m miri ka a lan chaŋ bia maa school nti kpuɣi o. The last time n daa chaŋ ni nti kpuɣi o ka a pun daŋ na nti kpuɣi o n-kana ti ti ma, yaa di lan kpe m biɛhigu puuni, m binshɛɣushɛɣu, m bi bɔri ni m mini a lan mali fiila shɛli. Hali ka ti nyɛvili ti naagi m bi bɔri m mina yɛltɔɣa yɛn jɛ vuri. Faisal yɛn jɛ vuri m mina free la ka n daa niŋ amaa pumpɔŋɔ free maa m bi lan bɔhiri. Soli di bɛni a yɛli ma yɛltɔɣa shɛli a ni yɛli ma. Di gari lala. Naawuni zuɣu m bi tooi yɛla gba. M bi tooi yɛla. Di pa taali ŋɔ. Di zuɣu paɣa maa ni ka chɛ bia maa gba pa cham ti kpuɣi paɣa na ka o ti dɔɣi ti a ka a bia m-bala. Paɣa maa ni ka chɛ o. Nonsense. Bɔn saha ka a mini Samara chaŋ ti n-cheeki ʒim ni bia maa? Bɔ saha? Bɔ saha ka a zaŋ bia maa chaŋ ka bɛ ti che ka a min o ʒim ka di zaya ni a bia n-nyɛ o? Ma mi yɛtɔɣa ni chani shɛm maa, afanim booni ma maa ti yɛri ma ka ninkura booni ma. A cham nimaani afa banima, afa shɛba ban yɛra maa zaa di nyɛla bɛ zaa zaɣ yino kam, bɛ ni saɣi deei li. N Arif, n tɛha zuɣu ka yiŋa boo? Bɛ daa pun yɛli ni a yi ku dɔɣi bia ka o kul ʒini yuui tiŋgbani ni, o yi ti yiɣisi, suhu ŋɔ maa di yɛn kpimi, suhu maa di bi zabira, takahi dirifu n-nyɛ a. Din daa zaŋ o chaŋ buɣili ni, din daa zaŋ Samara n-chaŋ buɣili ni, wula ka buɣila maa daa yɛli? Di daa zaŋmi ni ka a puli n-nyɛ li, ka daa nyini n-nyɛ ya ŋɔ zaaha dakoya naa. Bɛ a ti niŋ kala tooni ka m bini ka di chaŋ n-chaŋ a lamlam n-nyu a adama n-valivali a tikpila kana ni tiramoo bee tiramoo ka bɛ bolindi li yi nachimba maa nti ka a ti mali yi ni chaŋla ashibiti ka bɛ ti lihi a mini o ʒim a bia m-bala a yɛn deeg o mi to chaŋ ti deeg o a yi deeg o nyin di zaŋ o kuna yili ŋɔ nyin bom yili n-zaŋ o kuli dama ka nyin daa me yili ŋɔ a ba n-daa me yili ŋɔ ka nyin m-me li man nyin mini a ba n-di wahala m-me yili ŋɔ a wumya boo a ni kpaai yu shɛli mɛri maa Ka na bi mɛli naa maa, zaŋ o kuli nti niŋ lala dikiri chɛri maa ni, yi ti mɛli naa ka pɔi ka a mini a paɣa, a mini a paɣa ni a bia ka yi beni, yi ti nyama nimaani, yi labi nyama kɔɣa kuma. Zaŋ a ninvuɣ yɔli n-cham ka ti ma m polo, ka pa ni man kalinsi nyaaŋa kum tiri ka a ti lan yɛli a ka ŋun. Yɛmaŋ ka ti bɔri bee ʒiri? Yɛmaŋli ka ti bɔra. Nyini m-bihi, ŋuni m-bɔri yɛmaŋli maa mi m-bɔri ʒiri. M ma, chɛl o ka o yɛli, yɛmaŋli ka ti bɔra, din sani, din sani ka a yɛn yɛli. A yi di maa yaa, o ku tooi kuna yili ŋɔ. A nya o ni ku o gbali n-yi yili ŋɔ maa, ayi, ti niŋ kurɔsi la dundɔni. A ni bɔra nyɛ a tanti ma n-chaŋ ti zaŋ o kuna yili ŋɔ ka a nya amaŋmaŋ a kani. Nyini, so yaa ka a yɛn za yɛmaŋ bee amaŋmaŋa? Ayi, ma a mi So yɛtɔɣa din be a dini. A na mi luhi ma mi bee daba la ka a kpɛm ma? Oh, daba la ka a kpɛm ma. Hal di ku kpɛma din dahinga gba, n kpɛma mi. Din shɛŋa bɛ daa nyɛ ti mi nyɛ bee wula m ma? Ka bɛ tiri a jilima ka di ŋmanila kaman dee eh, a kpɛm ma la pam, chira a nii maa bee bumbo kpamli n-nyɛ li. Man yɛrimi, ya Samara bee n-kuna yili ŋɔ? O bee n-kuna yili ŋɔ? O bee n-, a gba ku kpaŋ ma ka ti ti ʒini so yiŋa yuma ayi ka lɛbi kana ti ʒiya. A ta tabo a ta tabo shee ka yɛn yoori chaŋ ti bo a ta kahi diri zunzuŋ ŋubiri kpee ŋun ka yɛn yoori chaŋ ti piina n bɔri ni o chaŋ ti pii ŋun nyɛ takahi yihira ŋun ni tooi nyahi n nintam tima ka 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 bia n dima ka o yina nti yihi ma ʒi maa ni Afa ni ka o bi zaŋ yɛri bia ya maa ni. ma ni doli o bee n-nyɛ alijanda Yuɣu yɛn yina kaman ni. ka a paɣa ku be biɛri shɛli ni ka a ku tooi yihi o dini bee ka a zɔri ni a ti yihi o ya ka yuŋ paai ka o bi gbaag a gom. To lala doo ya o bee n-nyɛ alijanda. Di tumi ka a mali paɣa o ni bi shɛli ka a ni tooi yɛl o, amaa yaa ka a zɔri a paɣa ka bɔri ni a nyɛ alijanda. Yɛtɔɣa n mali shɛli bɛ daa zaŋ ti kpɛhi karim a yaa chɛla karim nyam ʒi ŋmara. Bɔ Arami? Arami la ka. Ataka nyam yaa zaŋ a viɛlim ŋɔ maa ti ti ʒi doo yili. Ataka ku yaa zaŋ a viɛlim ŋɔ ti. A bi nyari ban laɣiri ma yɔɣu. M ma ŋuna ban laɣiri maa kpee ka bi nihi o. Yino bi bɔri mi yɔi maa. N bɔri ma Doo ŋun na yi lahi ka ni tooi zaŋ 4 million da phone ta ka ku tooi zaŋ 2 million yɔri a sara ti tooi bɔri mi yɔli maa. N ŋɔ yaa Ka n ka je kama man diri je do so yaa ŋun ku tooi control yi ma. Ihi man bɔrila do so ni yɛn niŋ binshɛɣu ka o ni tooi yɛli ma yaa n bi bɔri a niŋdi shɛm bɛ mi zaaha yaa ma ŋuna a niŋdi ma din bi niŋ n yɛn kpɛla a ni ka ti gu taba ka ʒiya. Kaman dee a min o ni be shɛm ŋɔ maa, yi ma ni tooi yooya floor ka yi vara. Amaa man yɛra mi Ya bɛ jɛri jɛri ku nya o. Bo jɛri. Ka ku ŋmɛm ta Nyɛ na ka ti vari maa, ko na o ti na ti yɛn vala a Fo maa noli. A na bɛ nuu ma mi. A nya bo ka a min o mali taba mina. Naa zuɣu a ti ni ni gbi ŋmaa ni bala. Fo maa noli. Ka a min o mali taba n min a mali taba yi. Bɛ bɔɣiri muɣisi lala. Fo ma a baŋ ni doo n-nya yi ka a lana du kom ni zaŋ maa nuu shihi o. Ma di ku zabi n zuɣu ku chɛli ka N mino zaŋ maa nuu shihi o. Paɣa daa yɛli maa ka ti shɛbi ti yɛn shɛbila taba. O to bela naba la, Dagbaŋ kpam n yɛri ni doli din ŋmɛ ma kpɛma, din ŋmɛ ma pira. A nini ni bi taɣi ma maa, a ma nya ma ni n-tabi puli chira awɔi n-dɔɣi a, a nini ni bi tuɣi n-taɣi ma ka a naa ku wum n yɛltɔɣa maa, a bi nya a tizɔbila? A tizɔbili n-yɛn bo ma, to bela naba la. Amaa n yɛn labimi ya, yaa yi chaŋ ti kpuɣi Samara min o O lala sheejabili maa yi nyin zaŋ o pahi nyin sheeja ŋɔ zuɣu, nyin sheeja ŋɔ zuɣu m baŋ a yɛn zaŋ o kpe shɛli. A yi zaŋ bia maa n-kpɛna yili ŋɔ mani, mani n yi bi niŋ dii dii ti n ku bia maa, nyin shiri ka. Man ku yɛn ku o mi ka ku o gba ŋun Samara ka ku bia maa pahi dama n je sheeja tali. Shee shee kam zaa gbaya gɔŋ mi, a ta ka nyɛ a gbaya ŋɔ ni gɔŋ gɔŋ shɛm maa. Man din so a dini. Gbaya gɔna ŋɔ lana. Yaa n dini, di so a dini, nyama nyin dini n-gɔŋ yaa ka a zuɣu maɣisi pahi. Oh yeah yeah. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ n yura n yuri ma shɛm ŋɔ n yurim shɛŋ zaŋ tima ŋɔ paɣaya. I like it. N yura nyɛla ninvuɣu so ŋun mali yurim nyaɣisim. Ka di nyaɣisim maa ka di nyaɣisiri n gari shiri. N paɣiri n duuma na zaŋ ti ti taba. A wumma yuri nyaɣisim, a wumma yuri nyaɣisim. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋ zaŋ tima ŋɔ paɣiya. Baby, I love you. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋ zaŋ tima ŋɔ paɣiya. I need you. N yura a nyɛla m ba ni n duuma. Andunia ŋɔ so n kani yɛn waligi ti. Ŋun naɣ je ti, o naɣ yil o maŋ mia. Anti ye na la jama n yura, an dam n soyi woyo n yura, a mi ti niŋ ma lala maa kuma. Anti ye na la jama n yura, an dam n soyi woyo n yura, a mi ti niŋ ma lala maa kuma. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋ zaŋ tima ŋɔ paɣiya. I love you. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋ zaŋ tima ŋɔ paɣiya. I need you. N yura yuma ye. Baby, love me. N yura gba ma ye. Oh, baby, hold me. N Samara. Samara. Samara ŋɔ. Direba. Problem na ka. An tom chana ka zaŋ ma booni Samara. Samara ʒila. Fakia. Fakia. Mi ka ka tuzo paɣa pahi a zuɣu. Mi tam tumo din nyɛ a binta. A bi ni zaɣisi Samara ka o ti dɔɣi bi so maa, a filimmi m-bala. Ŋun sani. O ni dɔɣi bi so. Fakia. A ʒim ka a mali diɛmdi shɛm. Di ʒi shɛŋa zaa din niŋ ma saha maa. N chaŋ buɣa ni, n chaŋ kootu nim ni, n chaŋ luɣili kam zaa ka di yaa ʒi ka ti ŋmani pa bipuɣimbila maa. Ka ba ni ŋmani pa o bro, di yɛri ni ka ti ŋmani pa o. A mini ma, a mini ma. Samara, Samara, shɛli Samara yɛli n suhu, Fakia. Farilan paya ninvuɣ yoli. Farilan paya ninvuɣ yoli. A be bia ŋɔ n-dɔɣi bi so maa, a nya a mi bia maa sa ti nya sɔbiɛɣu ni binshɛɣu. A ni lihiri ma maa biɛri. A be Naawuni daa niŋ ba nahi shɛli maa, ka di ti nyɛ lala bia yuli maa kɔŋko ka yɛn dɔɣi ka kani. Man je waazu, man je problems, man je yɛltɔɣa. Niŋ sɔŋ o, man je yɛltɔɣa bro, man je yɛltɔɣa hoo, man je yɛltɔɣa, di zaŋdi m mini Naawuni zuɣu bee n-gabi ma fiila nima. Ŋuni m-paɣi n nyɔhi mi, o ku tooi paɣi n nuhi maa. Samara, I regret my life. Every minute in my life, I regret it. Sucking you, Samara. Dada sara, dada kara yi mo, dada shɛra. Dada tu na da dola cha. Tu na dolo. Tu na dolo. N zaɣisi bia ka m bala. A kaɣi ya fam, di saɣiya. Wula! Naawuni zuɣu a bini maa di lan nyaŋ pam. Samara kɔŋko n-nyɛ paɣ ya ŋɔ. So kaman di ya ŋun ni ku chɛ a maa, nyin ku tooi lan ku nya o kpee ŋun yɛn gbaar a gom ka a fiilira bɛ zom Naawuni. Lihim a maŋ zuɣu. Naawuni zuɣu o binyɛra maa di na bi ye a lihi o. O binyɛra maa di na bi ye a lihi o. Bɔ kuhiri ka a ʒiya kuhiri maa? Ayo, niriba yi shiri ku kana ti nya a kuhiri ŋɔ maa, di ku mali vi. Fakiha, o maa diri bilim fiila shɛm, o baari ma ka n fiilira. Polo nyɛ feelings, polo nyɛ feelings. Kpɛri yɛtɔɣa ka n yɛra maa, kpɛri yɛtɔɣa ka n yɛra maa. Zuɣu yɛtɔɣa ka n yɛra maa, yɛli ti ka a diri ka ʒiya niŋdi shɛm, a niŋdi shɛm, bɔ a niŋdi ka dibili mɔɣiligu nya a maa? Eh! A mala bia pahi Samara bia maa zuɣu, m ma ni ku dɔɣi m ma na, ti mala bia pahi o zuɣu. You should be proud of your own Dutuna. A ma bia maa ŋmɛri a yɔɣu, a mini m ma. Abba, Abba, jo, n ku ŋun nyɛ faralan zuɣu. O nyɛ faralan zuɣu. Arif, alaafee ka m bɔri a maa ti so paɣa maa. Dagbaŋ pam mi yɛli ni paɣa yi ku moora, di yɛn tɔhigimi. N Duuma Naawuni tiligi ma pam. Naawuni mi ni tiligi ma ti paai shɛm maa, di tu ni n tiligi m maŋa. N nyɛla musulimi jintuhira ka nyɛ ŋun wumdi wa'azu. Zuŋɔ daba ayi wa'azu shɛli ka n wum ka lala wa'azu maa ka di gbaai ma dabiɛm hali yuŋ ŋɔ n sa ku dɔmi nti yiɣisi ʒiya ka o neei chirigi ka bɔhi ma ni o yɛn neemi m-bala ka di pala shɛli di dabiɛm n-sa gbaai ma. Dini bihi paɣaba mini bɛ manima kamani yi daa manima. Lala waazu maa ni gbaai ma dabiɛm ti paai shɛm maa, di zaa nyɛla ninsalinima. Daadam kam ni tumdi o ni balibala, amaa ka mali alikauli ni ti suhu. N ni yɛn boli ya na ti ʒini, mani n-dɔɣi ya. Bia tumdi o lan taali ka suhuri chaŋ pam. Lan gba tumdi o bia taali ka suhuri chaŋ pam. Ka n lee nyini Arif, n tum a la taali, ka taali mi ka n tum. Ka lan kpamya ni dɔɣi a alibarika. Ka m bɔri a ni ti gbaag a gbali ni ka a chani taali. Dini n-nyɛ dini? Samaara yɛtɔɣa. Samaara ni zaŋ pu shɛli n-yi yili ŋɔ maa bee ti ni ti ni daa vuŋ kar o ka o zaŋ pu shɛli yi maa Alif, Naawuni zuɣu yɛla, a bia n-daa nyɛ lala ʒii maa. A puli n-daa bala. Ka du shɛli din mi chɛ ka n daa niŋ lala maa. Di yɛlimaŋli maa mi suhugbaali n-nyɛ binshɛɣu kam. Daadam hal a ku kpe daa ni ni a ti da bini, a yi lihi mi nya a suhu ni gbaai shɛli. A mini o ni daa pun kpɛra, n daa pun yɛli ya n suhu bi gbaai bia maa. Yɛlimaŋli ŋuna mi suhu daa shiri bi gbaai o. Mi suhu ni bi gbaag o ka a bɔri maa, ka n je ni n dam a suhi ka ku kpahi suɣili ka amiliya maa lu a gɔrim maa nyaaŋa o ni daa zali puli maa pɔi ka a ti yɛn kum. Yɛlimaŋli din ti yɛn gbaai lala zaligu maa ka n daa chaŋ kpe yɛli maa ni n daa chaŋ o lan sani. To, ya nyɛ n ʒiya a yɛla na. Di pa nyini n bɔɣi. Ya yi chɛ. Yaba. Alaafee ka n kpɛma ni. Dagbaŋ mi ya ni ŋun jɛri muhira. Yɛli muɣisirili m paai ma. Lala yɛli muɣisirili maa n ni ku kpuɣi n zuɣu tiri n lihi. N yi bi kana ti gbaag a gbali ni ka dɔni a tooni n-tɛha n suhuyubu maa ku niŋ. Ka dini n-nyɛ ni kpuɣi napɔŋ zuŋɔ dabisili maa ti kpe a maa ni a nyahi n nintam maa ti ma. Ni dini n-nyɛ dini n bidibbil maa kpɛm sani maa. Ŋuni n-chaŋ ti kpe paɣ yɛla ni. Kpɛ maa mi ni pumpɔŋɔ bihi maa ban suhuyubu galisi gari ti ni deei tilim dini. A daa yɛn bo paɣa ma di tu ni yi vihi. Pɔi ka naan bo. Tɔ! N-nyɛ zuliya maa ni chani shɛm, paɣa maa yi kpɛra wula n-nyɛ a mini o biɛhigu. Amaa pumpɔŋɔ bɛ suhuyurili maa ni nyaŋ ti dini maa di lahi kani. Tɔ! O mi n-chaŋ ti kpuɣi paɣa so na maa n-yaba n-ku ŋma ʒiri bɛ ni ninkura ka lahi nyɛ Dagbamba. Ni kpuɣi n zuɣu tiri lihi bee ni lihi lala bɛ zuliya ŋɔ maa, di bi tu ni di kana ti gabi n zuliya ŋɔ maa ni. To ka o mi zaya ni lala bia maa ka ka o ka hali ka amiliya ti lu. Ka n bi kana ka amiliya ŋɔ bi lu, ka n ti ka amiliya ti lu ka a kanna. N yaba, pumpɔŋɔ ni kana maa paɣa maa kpuɣila puli o malila tamaha. O mi ni mali tamaha maa ka di niŋ naŋgbankpeeni ka di ʒɛya ni bɛ shɛli din sa neeri ŋɔ bee ti yɛn bola ti ni kana man ni kana ŋɔ a ni ti ma dabisili ka ti kana a sani ka a ti gahim suma ka chɛ biɛri. N mi ni ni yɛlimaŋli n bidibbil maa puli n-nyɛ li. N yaba ka mi ni pun yɛli maa. Ya ban saɣi ban dola. Noombihi shɛba ban pun kpa maa saɣi ka ban Bana yiɣiri doli taba. Di zuɣu a kamina ni nti saɣim maa. Ya di nyɛla dabisili maa ti gbaami ka ti kana. Ka a baŋ a ni yɛn niŋ shɛm ka n deei nasara. Ka dini ku tahi ma na maa. Dangban chɛri maa bala ni. Ti yɛn saɣim so din ka ti yɛn zaŋ doli saɣim ka maligu ku mali ma. Yɛltima. Nyɛ ŋun bidibiga n-yɛn kuli di m-bala ni suhupiɛlli di beni. Ka bolli n-chɛ ka suhupiɛlli ŋɔ dan yina lala. Yɛlima, Chimli! Ya! Nasara beni. Oh yeah. Dinzuɣu kpiɔŋ di beni ka zimsim di kari ka a ti marigi ŋun bipuɣiŋga bi nyɛli. Wai! Dam be duu! Yɛlli mi be dini. Ka tinim ka ninlihi ŋɔ see n-zaya bee ŋun bipuɣiŋga chibili niriba ayi yɛltɔɣa m-bala. Di ŋun bipuɣiŋga binwalli din bi diri m-bala. Ka ŋuni m-bi diri bee tinim ka bɛ di chibili. Nangbani chɛri maa m-bɔŋɔ. Nimmoo shɛli ti ni zaŋ zali bidibigi la m-bala, nyɛ ŋun bidibiga puuni niriba ayi ŋɔ m-bɔŋɔ. Din gbaai a wumya din ka m pun yɛli ya dam be duu ya yɛlli mi be dini. Ka dabisili maa? Hal yi ni tooi kana zuɣu yɛn kamina, ka yi mi yɛn kana biɛɣuni di lan be a sani. Chɛ ka a suhu doya. Ti ni niŋ biɛɣuni. Biɛɣuni bɛ maa. Ti ni nyɛla saɣim buɣim ka looi buɣim. A zaŋ ni ti mali ti mali mi, ka a zaŋ ni ti saɣim ka ti saɣim. Bɔri bahi! Ŋaa ni bɔrili paɣaya. Dindin ku niŋ ka bukaata gbaara ka bukaata gbaara wa ti ku yɛn daari o tiri. To laa n-nyɛ to Naawuni ni sɔŋ. Ami i bɔri ni a ŋubi so a ku ŋubi tira. To paɣaba. Ka ti chaŋ ti bo samaria shee n-tim sandaani ŋɔ ka deegi n yaanima maa ti ma. M ma yɛn ŋun ka lala yɛtɔɣa maa ni, m ma a ni di fiila shɛli ŋɔ maa, so ni zaŋ li niŋ ma, a suhu paligi. To ni teemi ni n daa ti yɛn yɛ bia maa o bɔla mi sonya ŋɔ. N yɛli binyɛra m booni ni sonya nya. A mi ni pa sonya m ma ka tumdi Dagbaŋ mi yɛn ni daŋgibu ŋmani nyɛ o. Ka tumdi binyɛr shɛŋa din ŋmani sotali ti sonya di so a. Sonya o so a. M ma a kaman a biɛhigu di bi ŋmana Naawuni zuɣu di ni tumi ka di nyɛla so ma. Kai! Dini ka m pun yɛli maa, ni ni pa malaika ka nyɛ ninsal maa, n tumdi sariga maa. Dini ka n zaŋ yi zuɣu ya yi chɛli paai. Alif. Ŋɔ di ku tumdi bi bia ma ka laba kuɣa a zuɣu hali ka di ka ka a a ti kpi. Samara. Samara. Chaŋ ti bo samara shee zom naa. Chaŋ ti bo samara shee hali di zaya ni mari maa m pahi maa zuɣu ka ti chaŋ samara yaŋa ti tim sandaani ti bia maa ni pahi ka ti chaŋ zom naa. Ka ku yɛli ma ni o deei na ni biɛɣu kam ka a yɛli ma ni o deei maŋ ka n di o yɛli a shiri a tuma ni. Di tumi ka di nyɛla shɛli polo sa yɛltɔɣa m-bɔŋɔ maa ka n wumdi li n-tiri ŋɔ maa. Mani! Oi! ninta m-bala, ŋa m-bala, ŋa m-bala. Yi ni daa tumdi ma lala biɛri maa, o daa bi min o. Man ni daa kuli ninsal shɛli maa, di zuɣu ka nintam daa bala. Ka paɣa bɔ ka a bi ŋme ŋ-ŋmiligi n-jɛri o. Aai oi, ku chaŋ m-be nyaŋ a lan je doo yili. Sister, ghana yɛla. Aai, a nyɛla saama. Oi, la ilaha illallah. Ʒiri kpansi. Ni wula? Ka n na wumdi ka. Aai, ai, ni sandaani ka bɛ bɔri. Ni bɔ zaŋ kpa bɔ polo? Ni n labi kuni. Subahanallahi. Tin ku yiɣisina, a wumya ka bɛ yɛn ni ninsal kpe buɣim ni ka kpe alijanna, a mi wum ka bɛ yɛn ni nir kpe alijanna yi kpe buɣim ni. Aai, dabi. Ya a ni yiɣisina ka afanim yihiri waazu, ti wumya ka bɛ yɛn ni zaɣila kpe buɣim ni ka yi kpe alizanda, a mi wum ka bɛ yɛn ni so yi alizanda ni kpe buɣim ni. Dabi. Ka din ka yi lo. A daa tuhi ma soli n-zaŋ a moto n-dihi ma, ka tuma ka bɔhi ma ni ni ti yiŋ zaa ni moto maa kpee beni. Ti ni na bi da motonima, ka bɔhi lan bɔra, ka a yirigi a tiba na ka da bɔri tiba maa ka a ti gbaya n-niŋdi na shɛba. Ka a man na bo ba la, n na bi chaŋ shɛli, kaman ka a daa turi ni bibili mamli ka n noli zaa bemi, ka zuŋɔ ka a ti mi ma ni buri o. Shɛba o noli ni so n-tabili shɛba ka ku sɔrigi maa. M poni Naawuni, ti ku saɣi li zuŋɔ, ti ku saɣi li biɛɣuni. Hal ti takahi zaɣ takahi kpalim dunia zaɣ yiŋga, to zuŋɔ takahi maa ti gba ku di li. O nini mɔhi ma ni be shɛm ka o luhila loori maa. Yiɣisimiya! M poni Naawuni, yiɣisimiya! A paɣa m-bala? Shɛba bɛ kpi ŋ-ŋɔ, a na ku jaɣilim shɛm ka baani birili ŋɔ maa n-ku boogi o kuli, shee takahi ŋɔ maa ka a chɛ n-dira. Bin faliŋ ŋɔ ŋɔ bahi buro n zɔra vi buro n zɔra vi a yiŋ n bɔŋɔ a yiŋ ka lahi tooi fam a chaŋ bin kpi ŋɔ a chaŋ ti amaana yi puli ka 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 maagi a maŋ zaŋli chaŋ gabiri niriba chamiya hali o yi saɣali gba man ku saɣali. Man mi ni biɛrim zaa maa, a mi ka niŋdi li, dama n yɛm m-bɔŋɔ. A daa mi ni a mali piringa ka n kuni doo yili ka ʒi o kuli maa bi expect ni a kuli doo maa di zuɣu ka a daa niŋdi shɛm. M mini a bee n-nyɛ taba. Ka daa man ka o daŋ ni di saha ni yɛri ma a haai la yɛtɔɣa maa yɛra. A mi la ashili, a mi la ashili, bɛ kpi ŋ-ŋɔ, a mi la ashili. Achimu n zo ŋun gba gɔŋ ka timpaa ŋmɛri naba ŋɔ ayi bi chaŋ min o ni zabi. Man bi lahi puhiri jiŋli yi zuɣu. Man bi lahi puhiri jiŋli dama n ti yɛn niŋ a shɛli chɛ ka n labisi o. M min o ni zabi. Shintɔri ka a pa ku bɔri ka niŋdi ŋɔ maa. Chimu yi ti o zuɣu biili pam ka ti lahi laba ti nahindi o shɛm maa. Ti ku yiri yaya ni ka ninvuɣ chɔɣima nyɛ ti ka shɛb kɔŋ sambani na ti mali ti chaŋ. Dama ti niŋ di wula bia maa zuɣu ka ti gba niŋ maa bee bɛ mi yɛltɔɣa shɛŋa ha. Wula maa piya pa ma ma lan je problem ma o viɛli maa ni o mi ma ma bi deera din nyɛ ti bɔrila pali maa zuɣu wula ka yi ti chɛ maa o ku saɣi ma ka force n nyɛli ti balim ya pam ka ni bi mi ku zaɣi Oh yeah yeah. Yura yuri ma shɛm ŋɔ, yura yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋa zaŋ tima ŋun paɣiya. I like it. Yura nyɛla ninvuɣ so ŋun mali yurim nyaɣisim. Ka di nyaɣisim maa ka di nyaɣisim ka shiri. M paɣiri n Duuma na zaŋ ti ti taba. A wumma yuri nyaɣisim, a wumma yuri nyaɣisim. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋa zaŋ ti ma ŋun paɣiya. Baby, I love you. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, yurim shɛŋa zaŋ ti ma ŋun paɣiya. na Duuma. Andunia ŋɔ so n-kani yɛn waligi ti. O naɣ je ti, o naɣ yil o maŋ mia. Anti ye na la jama n-yura, a dam n-soyi woyo n-yura, a mi ti niŋ ma lala maa kuma. Anti ye na la jama n-yura, a dam n-soyi woyo n-yura, a mi ti niŋ ma lala maa kuma. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yurim shɛŋa zaŋ ti ma ŋun paɣiya. I love you. N yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yura n yuri ma shɛm ŋɔ, n yurim shɛŋa zaŋ ti ma ŋun paɣiya. I need you. N yura yuma ye. Baby love me. N yura gbama ye. Oh baby hold me. N yura yuma ye. Baby I love you. I love you. I love you. Mamoshi yɛla maa bi piila di naɣ pahirimi pumpɔŋɔ yɛla maa jɛhiya Mamoshi Mamoshi di mini ti ku tum tuma maa zaa yoli pumpɔŋɔ shee a nya bia maa. Doo yili dimli. Di bi nya ya. O ti so ba di o na to te paai yiŋa ka amaa bi nya alaafee ni bi ka ti nyu yuli ŋɔ. A mi ka na ka tooi paai na yili ŋɔ ka n bi nya wa bahi soli ni kaman. Doo yili dimli. Mamoshi n-ti a n yi dari maa ni ku bo lala paɣa maa kuna yili maa ni, man dii leela dabili dundɔŋ maa ni. Oh, so a boli ma kum ma ka vuhi. Nyɛ ma la yuus, maa gba nyɛla gaafara a tooni, ka gaafara a tooni nyɛla. Ʒiri ka ŋmara, nyam ʒiri, so n-kali siili ni m-paaga. Doo yili dimli. Waale, m bɔrimi ni zuŋɔ dabisili ŋɔ ka nyin waariya tu a bia paɣa n-nyɛ Malia. Ka a ma lee lan bɔri a ma niŋmi ŋ-ŋɔ ti ma, ka a niŋdi li ka a ni sɔhira. Doo yili dimli. Maria, nyin ka nya nya so ni nyɛ ŋɔ? So n-nyɛ. A yi yɛn kpuɣi kɔpu nyu kom bee a ni yɛn kpuɣi binshɛɣu, nyin kpuɣim binyɛr shɛŋa daa yɛn kuna yili ŋɔ ka ʒi n-kuna maa. Di lahi shee maa binshɛɣu yili ŋɔ. A daa vuno fuu. A wumiya bo. A yi chɛ ka a dɔro ŋɔ lo a ŋmani a yɛda. Doo yili dimli. A nya bukaata shɛli ni zaŋ tab ti kpe a niŋgbuna ni zaa. A kpee maa ni yina ni o ti koli saɣi bee o ku yina ti gba ni o paɣi ŋmana bee ni o niŋ binshɛɣu, nyin teemi a nuu maa n-lo o shee zuɣu. Maria, n yi kuli ni yɛli m ma ni m biɛli ninvuɣ so ŋun. Doo yili dimli. Ka pa shɛli zuɣu n na o yɛn ninvuɣ chi yɛla yaari vibrator a mi a sɔhiri shɛli a ŋmanila alam shake a mirina kpe ka n zaŋ zuɣu ŋɔ na ti taai ka sɔhiri a zuɣu maa naan bɔɣi ni. A nya bɛ niriba ayi maa n yɛn zaŋ ba bi niŋ koliba ŋɔ nyin noo yɛn gbahi ba n zaŋ ba niŋ koliba maa mani n yɛn zaŋ ba bi labi China tiŋgbani ni. Mamoshi, ka doro maa. Ŋɔ yaa ka a labi pololi gooni a lan dolimi ni a ti nya o ni lu shɛli. Doo yili dimli. Ma! Yɛtɔɣ bulee bala. Ma bulee bala. Farhan duu maa ni liɣiri liɣiri n-ku timya. Jihad yaa, o kpimi maa. Di yi bi yi a yɛla ni, ni binshɛɣu din ti doli di nyaaŋa ni man yi o nua ni o yɛn kum a mi. Amaa di yi nyɛla yɛtɔɣa ŋ-ŋɔ ka a yɛn zaŋ ka a ti yɛri ma, Naawuni suhu ti lan kpɛla yɛla. Di niŋ a napɔŋ lan vuuna yili ŋɔ yiɣisi yi ka yi yɛli ma. N bi zabiri ninvuɣ so ŋun nyɛ nyuli, ka ti zabiri ninvuɣ so ŋun kpi ŋun tu yuui dala daa. N kamina ni n ti yɛl a ni a yɛli Mardia ni o yiɣisimi n-vuhi n zuɣu. Ka di yi pa lala, a ni nya ma nyari shɛli ŋɔ, a ni nya Mardia lala. Ma yi na maana dirili n-nya ka daa zaŋ na n-so chinchin shɛŋa maa, ŋun dini m-bala? Ma ŋun zaya ŋɔ n-nya ma ka a mali yaa. Baɣa ʒiya niŋda. Li ŋɔ nyɛla din yina ka Tech Production tɔŋ ni, bom di shee deegi a dini. Kum damti.